holong na idompakkon hita, mengubahkan cara berpikir kita, mengubahkan paruhuronta untuk setuju, untuk searah kepada apa yang menjadi kehendak Tuhan. Ai do makani sodap ni martuhan kan, Bapa? Ai do makani sodap ni martuhan. Betapa bahagoluhon ai tidak membuat kita kekeringan lah. Nggak gampang putus asa, na maposo. Nggak gampang mandele, walaupun mungkin sedang proses ya. Apa yang membuatmu tidak bersukacita? Kalau banyak tugas-tugas sekolah, banyak tugas-tugas kuliah, apakah kamu juga tidak bersukacita karena banyaknya tanggung jawab? Justru ketika kita percaya kepada Tuhan, kita semakin semangat melakukan tugas dan tanggung jawab kita. Karena apa? Kita diberi kekuatan. Kan ra do, ongga do hita berpikir, bahat ni horja na ihorjahon hita. Horja ham i parhorjaon ni ham. Horja ham i pelayanan ni ham. Dipikir-pikir bisa dilewati, ih, dari mana ya kekuatanku itu tadi ya? Kok bisa aku tadi melakukannya dengan baik? Kok bisa kutuntaskan pekerjaanku di pekerjaan yang diberi tanggung jawab kepada aku dengan baik? Ongga do hita marpikir sonai, hanja do harolan ni ganupan ai. Kan hamba ni Tuhan do ganupan ai. Sehingga kita tidak menganggap diri kita tinggi atau menganggap kita mampu. Kita butuh bahagoluhon. Bahagoluhon yang menyirami kita, menyegarkan kita, memuaskan kita, mengenyangkan kita menjalani kehidupan yang begitu banyak tantangan ini. Kita sedang mengembara kan? Lang pe hita bangsa Israel mengembara. Hita pe mengembara di dalam perjalanan hidup ini, pengembaraan yang panjang. Bangsa Israel menjalani kehidupan hambani sada ianan hu ianan na legan. Hita pe sonai. Kita sedang melompat dari pergumulan satu ke pergumulan lain, menjalani kehidupan yang panjang penuh dengan liku-liku kehidupan. Tapi ibagas ai ganupan, kita mau bersemangat karena kita mau sampai ke tujuan, ai ma tanah Kanaan yang dalam kehidupan yang kekal. Anggo bangsa Israel nongkan laho hu tujuan tanah Kanaan dalam bentuk fisik yang nyata, bangsa Kanaan, tanah Kanaan, kalau kita mau ke tanah Kanaan surga, kehidupan kekal yang membuat kita termotivasi semangat ibagas mandalani ari-ari goluhta. Jadi Bapa Inang hasoman na niharganan ni Jesus Kristus, Tuhan sumber air kehidupan. Jangan sampai ada yang kehausan hati dan jiwanya di tengah-tengah sumber air yang begitu dekat dengan kita. Tonduy Na Mapansing ai marhorja do torus ibani pargoluhonta. Ibarat pohon, pohon yang dekat dengan sumber air, dia akan menghasilkan buah. Daunnya akan rimbun, akarnya akan kokoh, karena dia dapat menyerap air itu dengan mudah. Begitu juga dengan kita, ibaratkan pohon nongkan ai. Ketika kita dekat dengan sumber air kehidupan nongkan ai, bah hagoluhon nongkan ai, kita tidak akan gampang kekeringan, tidak gampang layu, tidak gampang putus asa. Tapi kita akan terus punya motivasi hidup yang benar, yang baik. Sehingga kita terus berbuah ibani pargoluhonta. Ulang bani pelayanan, bani hakristenonta, justru kita nggak berbuah. Justru kita tidak menghasilkan hal-hal yang bisa menjadi berkat bagi orang lain. Madingon do hita marlajar humbani pargoluhonta, ase boi hita melihat kasih karunia Tuhan, betapa hidup kita adalah difungsikan untuk kemuliaan nama Tuhan, berletare, bersukacita, marolop-olop hita, mangkamalaskon haganupan na ibere ni Tuhan hubanta. Selamat menikmati Minggu Letare. Selamat menikmati bah hagoluhon ibagas hadirianta, sehingga kita dapat menjalani hari-hari yang penuh dengan tantangan, hajahaton atap aha pe ai, di dalam tangan pengasihan Tuhan kita tetap terjaga aman sampai pada kemenangan nantinya. Amin. Ibagas tonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu lobei-Mu Tuhan. Tongon Ham do bah hagoluhan bannami, na mambere haluahon, mambere malas ni uhur ibannami ganupan, ibani na mandalani ari-ari goluh nami. Ibotoh Ham do Tuhan, buei ni tantangan na idompakkon hanami bani pargoluhon nami. Doskon songon halak Israel, ibagas bage-bage ni paruntolon na idompakkon ni sidea. Ra do sidea benar-benar merasa mereka membutuhkan Tuhan, tapi ada kalanya mereka justru memberontak dan melawan Tuhan ibani pargoluhan ni sidea. Biarlah Tuhan marhiteihon ni holong-Mu, na paingatkon hanami, na mangarahkon hanami, na mamparmudu-mudu goluh nami, ase totap hanami bergantung di dalam kasih Tuhan, dalam bah hagoluhan in, ase boi tongon Tuhan hanami jumpahan hamonangan bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Iondoskon hanami haganupan kuria-Mu Tuhan, na roh bani panorang sadari on ibani parmingguan siang bahasa Simalungun. Bere Ham tongtong bannami Tuhan, hajorgitan, parakulaon, pasu-pasu na humba-Mu Tuhan, perlindungan yang aman daripada Tuhan. Ase bani pargoluhan nami siganup ari, apapun yang menjadi peran dan tanggung jawab kami, selalu kami dimampukan untuk mempermuliakan nama Tuhan. Iondoskon hanami Tuhan anak-anak sikola minggu, remaja, na maposo, bapa, inang, sonai homa ni orang tua nami na lanjut usia, usia bahagia, ase Ham ma tongtong na totap mangkasomani hanami. Tarima kasih Bapa, sonai homa ni hubani haganupan kuria-Mu na ibagas parnaboritan. Iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, Ham ma na marhorja bai sidea. Ase marhiteihon haganupan upaya medis, sonai homa ni holong na humbani keluarga, ai pe boi gabe dalan hamaluman bani parakulaon ni sidea. Sonai homa ni Tuhan hubani kuria-Mu na marulang tahun di sepanjang minggu ini, bahkan hari ini. Bere Ham bani sidea Tuhan pasu-pasu-Mu na luar biasa. Berkat pertambahan usia, bertambah hikmat Tuhan, bertambah kesehatan, bertambah berkat rezeki, apapun yang mereka harapkan, impikan dan doakan, biarlah terjadi seturut dengan kehendak Tuhan saja. Sonai homa ni yang berulang tahun perkawinan, Ham ma na mamasu-masu parrumahtanggaon ni sidea, ase sauhur sidea, sada inang ampakon bapa, na laho mandalankon ari-ari ni goluh ni sidea, menjadikan Kristus sebagai nahkoda i tongah-tongah pargoluhan ni rumah tangga ni sidea. Sonai homa ni haganupan parhorja ni kuria-Mu Tuhan, PMJ, sonai homa ni calon sintua, calon syamas, sintua syamas, guru-guru sekolah minggu, pengurus sektor, sonai homa ni pengurus kategorial, bahkan tim-tim pelayanan na domma nongkan nilantik Tuhan. Ham ma na mamasu-masu horja ni tangan ni sidea, pargoluhan ni sidea, keluarga ni sidea, pribadi ni sidea. Ase totap sidea margogoh di dalam setia, di dalam keimanan, na laho mambobai kuria-Mu in semakin dekat kepada Tuhan, semakin bertumbuh di dalam iman. Tarima kasih Bapa, ondos hu Bamu ma panorang nami on, pitah ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Mandoding hita Haleluya nomor 488, ayat 1, ayat 2 pakon 3. Pesta bolon marpariama, irik patumpu hita galangan. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma i. I ma da na ringgas marhorja, manuan eme i juma i. Sai marbega mangolobkon goran ni Tuhanta. Sai marmega mangolopkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai haluahon, idop ni uhur tumang do i. Ayat 3. Pesta bolon marpariama, ganup na bujur maruhuri. I ma da na ringgas marhorja, manuan holong bai jolma i. Sai marmega mangolopkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai haluahon, idop ni uhur tumang do i. Dodingkon hita mulai ayat 1. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjuma i. I ma da na ringgas marhorja, manuan ome i juma i. Sai marmega mangolopkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai hagoluhan, idop ni uhur tumang do i. Dodingkon hita ayat 2. Pesta bolon marpariama, na mangirikkon Tuhanta i. I ma da na ringgas marhorja, mangambilangkon hata ni i. Sai marmega mangolopkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bai haluahon, idop ni uhur tumang do i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na hunjau bennami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Horas ma hubanta haganupan, syalom. Syalom hubanta ganupan, selamat hari Minggu, salam hita kiri kananta, padaskon salam Minggu Letare. Tarima kasih bani inang pandita, pakon ni haganupan parugas pe sadari on, tungkin nari habis marsalaman hita hu lobei, mulak hita hu sada tempat laho mandihuti pangapohon. Jadi dilo hanami ma siparugas ijon dob siai keluarga na baru, keluarga Samuel Sitopu pakon boru Hutagaol, baru dob siai haganupan nasiam na ilantik. Ijon ma ganupan isalam hita. Jadi i lobei ma isalam hita, selamat hari Minggu, sampai jumpa minggu na roh. Keluarga yang baru di depan, demikian juga semua yang dilantik, hu lobei, ase salam hita kuria. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na pasorapkon hasadaonta i. Dameini in ma manraup paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Dameini in ma manraup paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Riap ma hita.